Uhu-uhuna Puang Allah Ta'ala mupadahi langi anna lino. Puang Allah Ta'ala mupadahi ingkanna ihsilino mata Allah pulang anna bintang-bintang. Puang Allah Ta'ala toma kuasa anna tome tampa. Sasupu Puang Allah Ta'ala ang makuasa anna kiakan. Diaum paaha ingkan nama hupa-hupa kayu, loh po ingkan na olo-olo an ingkan na isinalino. Ngalay tampo Puang Allah Ta'ala, manem padahi tau ang handan dolu, manen nabiay penanaha ang namalay tuho. Yato tau ang huna na papia na sangay Adam. Maneung padahi Puang Allah Ta'ala bahini ang uhuna, ang lanapo bahini Adam di sanga Hawa. Puang Allah Ta'ala mempadahi Adam anna Hawa, sinuahupanna anna malay mesainaha, si katoho hao diong yang malehke. Hawa to diong yang si katuho si pakamaya, noi pano di patuhoang lakbilakbin na pano di Puang Allah Ta'ala. Hawa to diong yang daya hakamada haang kasikalaang anna kamateang. Nawang te Puang Allah Ta'ala, Adam, ingkan buah kayu ang yaling de dibela malaungan de. Aha mesa ang yaling di tanga-tangan adai molongan de, aka ungandena mate siamu. Pok pisangan lose tangun sandai Hawa. Na ande atau buah andi lahanging, anna nabi atoy atau ta Adam wanena na ande. Ya mengkalodo ne to Adam mapi Allah nai ide di Puang Allah Ta'ala. Ya to pembabe na dio inte pembabe kata sampaang. Puang Allah Ta'ala nei masero. Dahi to tasampak dai malayaling di kamatandian na Puang Allah Ta'ala. Ya sikan alabaing Puang Allah Ta'ala malayaling may dibela aka dai mak pehingian nan tuhu ipahentana Puang Allah Ta'ala. Napabuak mito ya to Adam anna Hawa lambi di pianaan naungi samisili anna madaha lambi matena. Ampak Puang Allah Ta'ala tontong umpakamaya hupatau anna dena aku lasisaha. Empatokan lalang laun sulang kata sampaan na hupatau. Anna malay sumule panodi Puang Allah Ta'ala lah pak homay di neraka. Anna tuhoy si bahaya ho di suruka lambi sa pano-panona. Yaling di suha masero Puang Allah Ta'ala umpalambi pahtuyunna. Ungolay Abraham pianaan na Adam mesa to maiman. Abraham to mampetah pa anna to mapehingi. Nadandi Puang Allah Ta'ala lana behe, anangolay Abraham ingkan na hupatau ladi behe. Puang Allah Ta'ala makdandi, umbea Abraham mai di pianaang, sinua mai di nabunging di behi lebo, anna sinua mai di nah bintang-bintang di langit. Abraham umpetah pak Puang Allah Ta'ala, pianto anano ente Puang Allah Ta'ala. Temang petah pa ananawan te tau to siulu Puang Allah Ta'ala. Pisangan lo, dehataun sanda ipe maingan na, anna kapampetah pa anna Abraham. Ungsuo Abraham anak na napo penumba. Nainsang Abraham lanadan di imay di pianaang. Ampok mampetah pak pano di Puang Allah Ta'ala. Annala sediam pebiaying anak nala napo penomba. Yang pungang anak na manena papatindo yahodi haho na batuan na kayu manen sintai piso. Ampok nawate e Puang Allah Ta'ala pano di Abraham. Abraham dompate ini anak daw ngakai. Dinoah kuin samyum pakayanga anon tuhu yo pahentaku. Panongita mesa domba ang tandi na tisangka aho dihangkang, niya naalangan na napapenumbay di Puang Allah Ta'ala balak na anak na. Tah pana Puang Allah Ta'ala, umpatoka domba penomba ang balak na anak na Abraham, umpopepay taimpa kalemuna pano di hupataw, anong popepay taimpa tuyun na, umpasadia penomba ang handa matande, unsulan dosa na hupataw. Penombangan na katibuan luang haha, lempapiai Allah na hupatau anna Puang Allah Ta'ala akak dosa. Noa Puang Allah Ta'ala mpatoka domba balakna anakna Abraham, noa tuntone Puang Allah Ta'ala mpasadia Yesus, lansulan dosa na hupatau, anna malai tawang petah pak kematian na Puang Yesus, la diampungi kesalahanna, anna malai tuho si baha Puang Allah Ta'ala lambi sapano panona. Mai di Nabi mentulak kasulian na Yesus tome pasalama. Mesa Nabi maktulak nawatee Puang Allah Ta'ala hun sange Yesus anakna. Bahtuan atau Nabi tadi kasih kentian na sanganna anakna na to bahakna. Disanga anakna Puang Allah Ta'ala lompe paitain kamatotoan na Yesus anak Puang Allah Ta'ala. Anna pengkahangan na mendahi to maraya anna tope pasalama. Nabi Yesaya mentulak nawatee baik 500 tahun na anak bahine laki hahtang kiana andioin tee anakna dihata. Nabi Mika maktulak nawatee ya toto pe pasalama ladahi hau di boh to Bethlehem. Nabi Sakaria maktulak latama di Yerusalem mendahi to maraya ahamesa to pentindok na lamampe biain. Nabi Yesaya mentulak Yesus lasulem palambi kaheba mapia pano ditope mase-mase akak ladidahaan na ladipatei akak kesalahan na hupatau. Ampok lana patuho sumule dihata di Allah katalunna. Latuho sumule anna ingkan na tawang petah pai lama pia Allah na si bahapuang Allah Ta'ala. Lak bidong sakbu tahun na ampuha ahamesa tawang tuho yaling dilinoh disanga Yesus. Pisanan na maiding tau mangita akan nababe Yesus ya si kakutanang yang kain deto pe pasalama an nalanti Puang Allah Ta'ala. Ndepeleng lang pekanasai mena Yesus akaan nababe akaan natula sinu Antioki ialing di suha masero. Kenaan Abraham membeak mendahito Israel, empok bisanan nahonian nasi kana hampai to Roma. Agustus to maraya kayang hau di Roma, na Herodes to maraya hau di Yudea. Done toa hamesabahine di Sanga Maria, toho hau di bohto Nasaret. Situnanga mesamuane di Sanga Yusuf, podake si pobahine. Sangalloh dihataun suo malaikat na naperlambii. Dhammahya Maria, puhau na tambak dihatah laki hahtang, analang kiana ingkoh anak muaniane, maniung sangai Yesus. Ya mekutanang Maria, mbane lanoa laki anak anadaki aha kabeng, malasang nababe dihata, nabiawa na akak kekuasaan na, anak atau anak jantu anak na dihata ang handang matande. Deba mi Maria memperlambi sola sohonna, andang malalaki anak akak matualiung, ampok kekuasaan na dihata anna malaiki hahtang. Tah panong ita Maria, matulak mi Elizabeth nawatee. Maria, jonte inde supu bahine ang handang natambak dihata, dia lak naingkan na bahine ang ngahayalin dilino. Masanaliw inahan na Maria, akak nakalemiliw dehata, akak to biasa. Malaikat na dehata unsuo Yusuf anong kabengi i Maria. Akak anak-anak kihahtanging Maria, sule yahomay di inahamasero, yak natuhuing Yusuf. Done to oto merayakayan di Roma, mpaha pantekengang panodi, karena tahu ana sika nasuoi, ana sika sumulai panodi bohto penenianna, mpepetekeng kalain. Dah Yusuf ana Maria sumulai panodi Bethlehem, bohto penenianna, anna mpepetekengi kalaina. Tah panas si kalambi ing panu, ya nalambi mi tempona Maria lakiana, ampok daya hongeang Allah malan ongei, mesa-mesanna ongeang ang malan ongei hao di hala. Yaling ato diongeang Maria ungkiana ing anakna. Done tobengi, sangaka-sangaka to pangkambi, undakai pangkambi na hao di pasang. Isanan narane isule malaikat na dihata, mpengkalandai nakamahakuasaan na dihata unsiloi. Allah di Noah di Bethlehem di padahing tome pasalama, ang halina pile dihata dian toto dilantik lame pasalama. Indeto Israel masai ngungempei to lame pasalama, ya tah palek ba mi indeto mangkambi, mpelambi ato anak ang manedahi. Pisanan na naitang, ya natulak mi pano di Maria anna Yusuf, ya to anak sinua anna waing malaika. Yusuf anna Maria nasange Yesus, bah tuan na dehata lame pasalama. Manesi kanabahay pano di dasan na dehata, hao di Yerusalem. Hao ato di Yerusalem, aha tobaha ammemang di sanga Simeon, halina dandi ina hamasero, inandai lamate kedaki ungitah to dilanti to mepa salama. Ya unene inga to anak mane maktulai. O puang, dinoa malamak te polek mate agak kuitang ne to mepa salama sinua pak dandimu. Indiana inang haling na pile dehata, ang lambaloi anom pasalama ingkan na hupatau. Lana tambak rakwak te dehata. Tuhan nambabi asang atau ingkan na pahentana aluk kasahaniang hau didasang dehata Yusuf anna Maria semule pano di Nasaret. Ya to anak tuh tua lobo anna matoho na punoi kapainsangang anna natambak dehata. Tah pana sundumi 10 derua pahyamana Yesus ya nabahang Yusuf anna Maria pano di Yerusalem di pak rame-rameang Paskah. Tah pana puha atau pak rame-rameang ya si kasumuleng. Ampok nasanga ki si baha Yesus, natoho kene hau di Yerusalem. Ya si kasumuleng pano nanapiangi talualona. Ya si kau lambi mi Yesus lelak mi kutana, anna lelak untimbai to pampakuhu kasahaniang hau di dasang di hata. Aningkan na tawang maapehingi, pusa asang agak kamanahangan na. Ya pusa lutue to bahak na naita. Ya nawan te Maria, anakku, akan napala edio inahamu umpanoang, masay mo kipeang si bahang ambemu si tonda kamahiaang. Ya nawan te Yesus, akan alompiangnya, daraka adiong isang, kodi indei nang pahalu latoho di dasanna, dehata ambeku. Desi kana pebah tuang akang nawa, ya si kasumuleng si baha-baha. Yesus tuh tuang lobo, anna tuh tuang kihangang kakiaka anna, bisa napakamaya dehata anna ingkan na hupatau, amang isang. Dianto inde eto hodolunna katuhan na pun Yesus. Inde to hodolu diala yaling mai di suhak maserona di hata, Antioki yaling di suhak Lukas. Inspirational film Ngepaitai. Yesus. Tah pana lambi 15 pahiamanna, kapahentaan na to maraya kayang Tiberius, done to Pontius Pilatus to pak pahentana Yudea, Herodes am mendahi to maraya hau di Galilea, Hanas anna Kayapas mendahi imam kayan na to Yahudi. Maktulak dehata pano di Yohanes anak na Elizabeth. Yohanes ungkulilingi atau ongiang anon tero imek ditau, ang ngakui kasalaan na. Pengkatoba kwa anna behe kalaimu ditero. Situhu anna tulak Nabi Yesaya, nidiona Yohanes aha tau lakakuha-kuha diong yang makadang. Patokai ngak lalang ngalanola dihata. Pamarohonga lalana. Ingkanna amelembang-lembang pahalu ditambungi. Anna netai ingkanna hupatau tope pasalama anna suo sule di hata. Tah pananeta inde to pampakuhu kasahan niang Yohanes, ya mak tulak mi. Mena maweng kuak tee, lama lakuak lah pak home di kaki haan nari hata. Mai di tau me kutana nawa tee, ya kayak pahalu laki babe. Mena-mena aha de ruah kayakna. Pahalu nabe pano di tau andai ni aha. Ponna aha andiamu, biatoine pano di tau ang manono. Pah singa sima mekutana, ya akang kami ang pahalu laki babe. Pah singa kuak sino atohang. Sika kutana tunne setantaraang, aka kami pahalu ki babe. Daung hampa ii, anna daung ngalato mandei akan na tau. Anna tuho koa si tuho maigina sahomu. Ahame satau meko hanawa tee. Pak karau giong kaindiang nasuo de hata. Kutero koa umpake uhai. Ampok tawang handang mak kuasa andana kodi lasule. Muilakulah paing pesangke bihtina dak si hatang. Lanatero umpake ina hamasero anna api. Lasule anna mangkah tu, annam pasisaha tau mapia anna tau tarake. Naunge menge Yohanes Mantero suletoe Yesus mentindo. Tahpana puha ditero ya ungital langit tibuke. Tuhungina hamasero di Yesus sinuhu panadangan-dangan. Ya kahingyami kamahaya homay di suruga, diyonte indiana kuang kupakamaya, angum pamasan ng inahangku. Pisanan na lambi mi 30 pahiaman na Yesus, ya napahanduk mi mengkahang na punoy inahamasero. Lambi na tehte panodiongiang makadang. Ihonto na sanda isetang 40 na masaina. Nadaingan dia ka aka mengi mak puasa. Mak tulak mi setang panudi Yesus nawa tee. Ponna hinanganak no dehata, papiai inde batu mendahi dehpa. Nawate suhak masero. Tadia andiang supume patuho ampok bah takaran natuek dehata. Manena paitay boy setang ingkan nakatong maraya ang yaling dilino. Mane maktulai, laku biasa ngoinde e kakuasaang, anna kamatandeang kempenombayan. Nawate suhak masero penombayo puang Allah Ta'ala. Anon tuhu ipampe malanna. Ya nabahabung setang inde Yesus panodiong yang malangka. Yaho di dasanna dehata hau di Yerusalem. Manenawai tee ponna kinanganak na dehata pengkana horakotoo. Sinua annawa bahta karana dehata. Lana pahenteng ko malaika an anna malay sikana dekayo. Anna deitah pabihti mu pano di batu. Nawate suhak masero. Da ang sandai Puang Allah Ta'ala. Sumuleng Yesus pano di Nazaret bohto kadahianna. Anom papiai sanga kakaha-kaha ang pusa-pusa. Ya napahandu mi Yesus mampakuhu kaheba mapia, anamasan nangasan inahan na tau natahimbo. Lambi mi tempona marungku mi kakuasaan na dehata, dahi pengkatoba ko anna petahpa ko inde kaheba mapia. Diallo katohoang Yesus tama diongiang pak sambayangang. Di Palawan na dia membata bahta karana dehata, yaling may disuha Nabi Yesaya. Inaha maserona yalin di kalaiku. Napilda umpalambi kaheba mapia di tope mase-mase. Naswak sulian namala umpainsangi to ditahungku nawa tee ladilah pak mukwa. To buta paita anna to didaha di pabeba. Lalambi mi tempona puang long pasalama hupatanna. Dinoa dahing bahta karadehata angkubata. Tingke dua sang tawang manghingi nawatee, empok tope pasalama anna pille supudehata malam mampadahi. Tantum te anangoya tee, o topak pakuli pakuli ya kalaimu. Papia toine tanda ame pusak-pusak doninde sinoa angubabe bohto senga. Se torongan naret hanabian dipakyang kaya dindi bohto natoboe. Yesus unsangai kalai na tope pasalama anna pille dehata. Ang laum pasalama upatau. Empok deina aku tahu. Lambi sikape malah na sumbang di lembang. Empok na piala supulek bak na pelei. Mpelei Nasaret lupano di Kapernaum. Done to'oh topak pahentana Romawi, ndah to Israel anum palau si mamaidi pano di ii. To Israel umpelei tope pasalama anna pille dehata, ang lasule si kaulah pa ii. Yesus na palau pano di Simon Petrus, anna napatama-tamay lopin na saidi, anna malay mpakuhu tau ang hipemay. Mane motohodolui, nasangane ne topampakuhu kasahaniang, lasalama tau, yung pembabeng tau atohang kasahaniang. Pisangal loa haderua tau leba mak sambayang panedasan na dehata. Dianto me satu pampakuhu kasahaniang name satu pansinga sima. Ya toto pampakuhu kasahaniang kedek mane mak sambayangi. Kuhu sumanga dehata akadak sinno atau senga deko kinsal loseng anadak kusumbabe kamahoang. Dak sinno indo to pasinga sima. Mak puasa penduan samingkuan nakubia 10 bahian na aluho me sahoku. Ampu atau topah singat sima kedek makahau. Anna dena saha menen ludai. Manohso nanawai tee ode hata kalimin desa buat mansah lalang. Pehingi ii. Nakara ipuha nek tuan to pasinga sima andana to pampakuhu kasahaniang. Tawang kayang nginaha la dipadihoi ang. Po tawang maham minaha napakyang ka dehata. Polopio tamadi malimben na uhai anam pembala indalamu. O tuang, kipesambengi ngumpiang bau hampo daya aka kilambi. Ampo aka diwang mansuang yak maurang tek kibabe. Tah panas si kama mudala dihai yak naik disida-sidah bau si kana lambi. Lambi lasik kaleng dalana. Ya suleng atau hau lopi senga, lambi ya to derua lopi isi main di bau. Panani ta Petrus atau kadahiyang nadai sihatan nasa ding nawatee. O puang lo opeleya akak kodi inde tomadosa. Daum mahea dinoa la mendahi moto pandala hupatau. Pih sangalo Yesus mak tulak pano ditamaidi. Maya sangkok tahu amat tinggi durungam muan naku biakwak kamalinoang. Pemba biasangi ngaka angku pakuhingko anna pelaya oho medikodi. Akak kodi maham minaha anna malai masanang ya katuhuammu. Mesa topangato yaling di pak sambayangang sule malau pano di Yesus. Anak kuang bahine makorong maho kelamalai maopano mpalumbangi ingkak palakmu annamalai bono. Dake tuha karana ahatau mampak tulai. Mateng anakmu damung ngaliali tuang. Daum mahea. Petah paa akak labono ete. Daan do museng. Akak dai tek mate ampok hahe. Na kale hamo. Biayan deyang, dompet tulaing aka anda hidoninde. Tuhanna yatoo Yesus ungi tame sato pahsinga sima disanga Matius Lewi, moh kok yaling di babana lalang. Maya non tindo a. Ya kede siang Matius umpelle ya to kahanganna anna umpelolai Yesus. Yesus lebak de di tanete annana pesambengi ii ya homak sambayang. Tah pana mabaya mpilei 12 to pentindokna. Yanto inde maya lompa kaheba mapia kapahentaan na puang Allah Ta'ala. Ang handang dolo dianto Simon ang biasa ditambay Petrus. An Andreas sola sohonna, Yakobus, Anna sola sohonna andi sanga Yohanes, Filipus, Anna Bartolomeus, Matius topah singa sima, Thomas, Yakobus anakna Alfeus, Simon, Yudas anakna Yakobus, anna Yudas Iskariot ang lombalu dako Yesus. Mai di tau sule anong hingi Yesus mampakuhu anana pabono ing ingkanlah korona. Madalek tawa me mase-mase akak la nabi aka pahentaan na puang Allah Ta'ala. La dibehe kuat dia menge manono akak la dipakande kuat. La dibehe kuat dia menge dumuse ngakak la metaha kuat. La dibehe tawan ditulak-tulak tahuhu dikahiri akak na petah paa. Sinua annababe dolupano inabinna. Lama sanang ko akak daya halaman londo saho muyaho disuruka. Mesa to makaka masinga pano di mesa to pemase-mase. Ang day malanabaya. Sumandak ko to makaka. Akak katuhamu masana ya lindilino. Sumandak kuat dia metaha, akak lama suh kuat lambi dumuseng. Sumandak kuat dia dipudi-pudi. Sinno senabiangan napudi peneniamu ampok setongan nata dia. Ampok hingi ya, kalemuyo balimmu. Pembabe mapia kuat panitawa mangkahiri oh. Sambayang yang mang tandoi kuat. Sambayang i ang mang tilakai kuat. Muana tampiling tau pape kahimmu, ya biatoi nek pape kuanammu. Anna menna amangala kayakmu, biatoi nek kayak kalambekmu. Biaya ka anna palau tau pano di dio. Ponna aha tau mangala aka akamu, daung ngalai sumule. Anna umba noa ang ungkarai na babeng ko tau panatoini panitau. Ponnang kalemuyo seputawa mang kalemuyo akam behekmu toma dosa ungkalemu tete tawa mang kalemui. Ponna mapia sepu panitawa mang karotayo akang upakmu. Muete toma dosa membabe tete noa. Kalemi kuak balimmu, anna membabi mapia kuak pano, paindangi idompe mita ibalakna. Lau lambi o katuhuang yahui suruga, anna membabe sinua anak na puang Allah Ta'ala. Akak puang Allah Ta'ala ung kalemu tek toma dosa, dahi pahaluto kuak dio pak kalemu sinua puang Allah Ta'ala. Dempa tanda, anada kuak ditanda. Daang popeta hungkung, anna da toko aja tahungkung. Ampungi i, anna yang pungi tawo dio. Biai, anna bia tawo dio. Mau bia maik di, akak lau lambik tau dio maik di. Tobuta, lamala rakai unteh tetobuta. Dara kalasahi manaho. Daungita kasalaan na tawan sahko, ampok kasalaan wangkayan dayungita. Mesabahine maktulak panu di Yesus. Natambak dehata indomo mampadahi. Lana behe dehata angum pehingi ya nom pembabe ingi sina suhak masero. Mek ditau si kakutana tanah nawatee. Yang kaindo Yesus tume pasalama anna pille puang Allah Ta'ala. Ahamesa pebulle ada nato Yahudi di sanga Simon. Mtamba Yesus pano di dasanna lana tusule, ya lek bak mi pano sibaha. Ahamesa bahine tasampak hawato di bohto, nensang nawatee, Yesus mengemande hau di dasanna Simon. Suleng umbah hamesa buli-buli, ke si minak-minak bumami. Yaling di inahan na Simon, mekutana tana nawatee. Monna inde tau mesa nabi, may nansang kende ei bahine tota sampak sida-sida. Oh Simon, pinsang inde bahine. Aha mesa toho dolu. Aha derwa tau kendam panito pansinga sima. Mesa maidi, mesa saidi. Ampo akadang si kanabela nabaya, yak napano kaleng. Menna ang handang makuhuk sumanga. Dianto ang handang mai di indan. Tah pao. Pekalese ore tende bahine. Ya tuan natama ida sammu. Da umbia uhai laku base imbihtiku. Ampo indene bahine na base ingka bihtiku umpake uhimatanna. Anna na pamabangi umpake beluhakna. Dio da ahangurung atan namane sulia. Ampo indene bahine deha toh umpa urung-urung bihtiku. Da aha umbia minna laku minna imba aku. Ampok dia nek na minna ingkak bihtik kumpake minna-minna ang handam bomammi. Tandana diampungi min dosane ne bahini yang maik dia mak kalemu sida-sida. Pano ditawan saya di supu diampungi, yak bah tuanna saya di tuek pak kalemunna. Diampungin dosamu. Napa salama o kapampetah paammu. Atau tahu ingkan ang aha si kakutana. Menaraka inde tau an napake lama lai ngampungi dosa? Si bahasa pula de rua pasikolanna Yesus lebak panulisanga kasanga kabohto lompalambi kaheba mapia kapak pahentaanna puang Allah Ta'ala anna sanga kasanga kabahine mampentindoi. Bianto'o Maria Magdalena, Yohana bahinena sabuana Herodes, Susana anna singakna. Bianto inde mai ang halina pabono Yesus ang hali katamaang. Si kambali Yesus anna topentindokna. Tomaraya Herodes untahungkung Yohanes, aka Yohanes unsangkai Herodes, aka umpabahine bahine na ulu na siyang. Si kanatula mito pentindok na Yohanes aka nababi Yesus. Tah panahaw di mesaboh to Yesus, aha mesa anak manang mate di baha panudikuku. Dianto anak sambuana mesa balu bahine. Tah pananita Yesus ya kendek mi pak kalemunna, yaling di inahanna. Ya matulak mi Yesus, o anak mone tuhomu sumule, ya tuho siang sumule. Ya matulak mi Yohanes panoi derua pasikolanna, la ope kutanaing. Oan tee diong kain deto dilantik lame pasalama, bahtu pahalu rakakang ngempe tau senga. Puang, nasuang Yohanes mekutana mati. Jong kain deto dilantik lame pasalama, bahtu lang empera kakang tau senga. Tula impana Yohanes akang hingin naungita. Tobuta paita, to makule melau. Ladibehe tauam mampetah pak pano dikodi. Aha me satu pobela lamau mangambo. Menge yato mangambo, bannena aha pihamanahu behilalang, yak suleng sedansian na ande. Aha tek manaho yaho ditampo di haho batu. Tahpana menguhaka yak malah sosiang akadai lambi uhai. Aha pihamanaho tameloh puang kedui. Tuho ampok deke boa. Akak nakapupui dui. Aha toe amanaho naun ditampo malambu. Lambi Tuhan nakeboa, peng sangatu lupina. Ya sikakutanang pasikolanna. Akek bahtuan na nepu hapangang anguntula. Dibia kuak dio kapain sangang, anna mala kuak ungin sangumban wa kapahentaan na puang Allah Ta'ala. Ampok pano nek ditau senga dipakahebayum pake puhapangang anna malai. Nuende bahtuan na atupuha pangang. Setongan na yatoban ni bahtakara dehata. Bannya manaho di behilalan dianto tawang nghingi bahtakara dehata. Ampok sule setan na hampa ian nadai mampetahpa. Lambi dai di pasalama. Ban yang manahu yaho dihaho batu dianto tawang nghingi bahtakara dihata. Ampok dai menguhaka. Lambi sampai supuna petahpa. Akak tahpana lambi pesanda ya mengkebok mi. Ban yang dondon tama dia lakloh puang kedui dianto tawang nghingi bahtakara dihata. Ampok dai malalobo anna keboa. Akak bata-bata di diona katuhuanna. Anna dai makuna pana disolana hupatau. Ammanaho pano ditampo malambu, dianto tanggung hingi bahtakara dehata na pataman di inahanna. Ya malang kekuna pano ditau senga. Dete aha mesa tau lampapuhpu lampunna, mane napasalohko ibaki, bahtu napatoko naun dihoi langkana. Ampo napayaho diong yang malangka, anna malai ingkanna ya to tau antama ridasan nabaloi pisilona. Akak dete aha mesa andi buni lati buni lolo, ingkanna andai di popein sanging, la kainsangang, dahidian to'o anna pehingi ya. Aha mesa tau maktula, indomo na lu dian yang sikap pemala na pelambi yo. Indo kuan na lu ku dian tuang umpehingi ibah takara dehata anna na pembabing. Pih sangah tu, Yesus dek di lopi si bahapah sikola na yak maktulak minawate. Talawak bete inde di tando bete na lekbo. Lelak si kamu lopi han nenek Yesus. Pih sa'ranei sule pepahi kayang yak si kahaluang. Hekeng Yesus nawatee. Tuang, tuang, kalehao. Lalim mimitau, kalemuyang, pasalamaang. Ya matulak mi Yesus nawatee. Akan nama hiak kuak. Akan nadakok mampitahpa. Ya sikapusak mi anna siwawa intee. Menasakali reka inde tau. Annamu ini uhai anna pepahi malang na pahenta. Yesus anna to pentindo na lambang uhai. Ya lambi mi ditanda bete na uhai. Ya tah pana tuhum mi Yesus ya homai di lopi, tah pana pentamuin tawang na pentamai setang, ang maseng moho belang anna tohohau di kuku. Ya mekohang nawatee, Yesus, anak na puang Allah Ta'ala ang matande, long ngaka, kalemunya, dondaha. Men nasangammu. Ya maktulak minawatee, sangangku legion, akato tau mek di setang mampentamai. Atau setang maktulak Yesus, nadaina patama di kahoang kamateang. Hipedone mek di bahyang mengemande, na palaung ya to setang pano di Yesus, nasikana palutamai di bahi mek dia. Tamang atau setang ingkan nabahi, manelunaungi di palimping, manemengkaki benang dilekdo, lambi limmi. Atau ingkan ang sikaungita kaha-kaha, pihsa si kamahia. Palayo don indee, pelayang, kahoy indongyang. Atau tawang na pentamay setang bonomi, manel malawi pano di Yesus, annamalay mempola. Sumule mo, tohodoli pembabe na puang Allah Ta'ala. Patih sangallo Yesus anna pasikolanna le'ba panodiongeang ang mahulla-hulla anna mehile. Ampok mai di tau manginsang umbala naola, ya mai din tau hau mai di mahupa-hupa bohto la mampelambii. Mai ding si kanaita kada hiang ame pusa-pusa ang nababe Yesus. Tahpana nita Yesus mai di tau sule menahong inahanna akak noa atau domba daya atau pangkambina. Manena paturui di diona kapahentaanna puang Allah Ta'ala. Tahpana maloe 12 pasikolanna sule manena waitee. Tuang so indo pano taule bak pano diboh tua marungku. Anom piangi andeang anongyang hahe. Akak daya ha aka-aka dinne diongyang mahulla-hulla. Aham bai liman sak butau muane dake tama bahini anak-anak. Dewa pahalu mambia andeang. Malah ampok 5 roti anna derua bosah ko angaha. Lasandaraka. Yesus ungala 5 bawan na derua roti mentongang de di suruga makuhu sumanga de ipuang Allah Ta'ala. Manina biaya to roti an nabau pano di pasikulan dan nanabiai pano di tomai di sangat anapahal. Panasi kapuhang mande, pasikolan nong himpung atau lak bina roti yang nabau, 12 baki lak bina. Pih sangalloh, Puang Yesus lek bak mak sambayang na mesa-mesa, suleng pah sikolana na pelolai. Nawa te tau na sangamin na. Aha manguate ta Yohanes to Pantero, aha manguate Elia, anna aha toe manguate e salak mbanne nabi ang tuho sumule. Ampok pon na ke dioia, ya min na. Dion tene tope pasalama ang nalanti puang Allah Ta'ala. Moila menna daila malam tulaing. Laungolaya mai di kamada haang. Didaha manepatei. Diallo katalunna la Tuha sumule. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Menna pemala mantindo a. Pemala dahi to pentindo mutuang, ampok kuakin dolu sola sohongku. Menna la pemala mantindo a, ampok bata-bata kapahaluan na dilino, daila si pato tama di kapahentaan na puang Allah Ta'ala. Menna la mantindo a pahalum pele ingkan na kahangan na. Pon na mentolino na sepumpih ki daw halau lambi kasalamaang. Ampok pon na pebengko katuhammu di kalai kula salama o. Aka kunan na katong makakaan di lino ampok dari pasalama. Menna andayum paduli tulakku, datek ku paduli kesumule ma angka pendoanna, yaling di kamatandian na puang Allah Ta'ala anna malaika. Pehingi ia tulakku. Aku pihadai lama te kedake ungita kapahentaan na Puang Allah Ta'ala lasule. Can hide from its heat. Kahua allona Yesus umbaha Petrus, Yohanes anna Yakobus dai ditane tema sambayang. Tah panamengi mak sambayang pihsa tomande pangillo lindona anna mabuhsa kayakna. Musa anna Elia sule yaling di kamatandeang suruga. Untula ing kamatian na hao di Yerusalem situhu pangato na Puang Allah Ta'ala. Tah panakaleha Petrus si bahaderua solana si kamahea ungitah kamatandeang na Yesus. Anna aha derua tau ke dek di behinna. Tah pamakarang Petrus panodi Yesus nawatee. O tuang, masanang liu tau dini. Lompapian talu bangsuli, mesatau dio, mesatoe Musa, anna mesatoe Elia. Lelak makara Petrus tuhun salehu unsapu ii. Ya kahingiam mi kamaha nawatee. Janto indiana angku pilei kahingia tulakna. Tahpana si katuhung Yahome ditanete, naik dintau mangempe. Ahang mesa tau entambai Puang Yesus nawatee. O tuang, kupalau kelama lai dongi tengka anakku. Aka inandia supu anakku ang sipih sakna pentame setang. Kuhaku empah sikolamu, ampok dei malan hamba indo setang. Ai, umbarek jono laka pampetah paam mua. Lasanga kake Allah nalama saya toh hoyalin dia Allah Allahmu. Bahai ni mayanakmu. Tah pana si kadungku miyato Yesus. Anak ya tilumbam minon ditampo, anna si kadindi kalaina na pobuak yato setang. Yesus umhamba yato setang. Kupahentau malayo indi alim mediana, anna dompen tamay loloi. Ya tah pabonok siang ya tuana. Done to'o mai dipusa ngi taumba noa kekuasaan na. Ya na pahanduk mium pudi-pudi kakayangan na Puang Allah Ta'ala. Aha pisangah tu tahpana puha Yesus mak sambayang aha mesapah sikolan nama lau nawatee. O puang, paturtuang kami mak sambayang. Pon nama sambayang kwa waitee o ambe Yahudi suruka. Di pakaian sangammu, palanda ikapahentaamu di lino sinua Yahudi suruga pasundung ingkang katuhangki alwallo. Anna padah pangang ingkang kata sampaangki sinua kami undah pangang kesalaan nasolaki hupatau. Pakahawang kami di pesanda. Analah paanghomi kekuasaan na setan bulitu. Palawia anna dibiakwa peangnya na lambii pendek dek kwa anna dibuhke ingkwa baba. Menna-menna malau la dibea, menna mah pameang la nalambi. Na toe am mendek dek ditungkai imbaba. Ahara kami satu di puam belum biai le anak nak palawi bau. Bahtu kalonai keum palawi atau anak lehsu. Tiwa to karakia nongin sanga umbia kama pia ampano di anakmu. Londo kini ambemu Yahudi suruga la nabi akwa inaha masero. Da ummasuh sadidio nakatuhuamu akalaungan dian akalaum poporeha. Aka inde katuhuan tadia supu aka diandena anna aka dipakena. Ita resedan siang. Dai mantanan dai mepahe dai mampailoko ampo tontong tuho aka napatoken kapahaluan na puang Allah Ta'ala. Sengak ke adion napake angkak puha anda sedan siang. Malah raka kabata-bataang umpamahen den sungak muak. Ponna keladai lamala, ia akan namaya rakwak dio. Nene iria inde panobunga antuho. Dai mengkahang anna dai mantannung, ampok tumaraya Salomo dai te ahumpake pakaiang ansinoa mahasan inde panobunga. Ponna pangala Ta'ala, undakai inde panobunga an sampai suputuho, londo kenek diowa, lana pamadakai lukwa. Ampok diarek la membabe mapia kuat diolona puang Allah Ta'ala to marayammu, andala napasundungin kuat katuhuammu. Latila katau ngumpasah saklalang inde maitu mampetahpa. La ditokein batu kayang bahokona mani dipenti benta mari tangalekbo. Andana lompasah saklalang itau senga. Umba kaino kapahentaan na puang Allah Ta'ala. Kapahentaan na puang Allah Ta'ala nuasal lisa pinamula. Uhuna dia ang handang sohko ampok pon na ketuhong. Tandana kayang tangkena nongidan si mesehang. Makara tope bulia na to Yahudi nawatee. Akana pake ngaku dio mandesi bahato pahsinga sima anna to tasampa. To makorong umpahali tuan dohto ampok dai na pahalwi tawa makasing. Sulia da umpian tawa ngusanga kalai na maroho. Ampok sulia umpian to sahsak lalang anna malai mingkatoba. Mesa tau makara nawatee. Tohorulu salah ke di dio nakapahentaan na puang Allah Ta'ala. Damahea aka ambemu Yahudi suruga masanang ka nabi aka pahentaan na. Balu asangi ingkan na ahtasakmu anna umbahe-bahe panitupe mase-mase. Be-be ia ahtasakmu andai hakarakena dianto ahtasa Yahudi suruga. Andai malana boko to paboko anna dai malana karakei bubi. Aka umba nongeyaha ahtasakmu dihotunne nongi inahammu. Yaling di dasang pak sambayangang, Yesus ungita mesabahin yang bingku sampula kahuan taunna. O Indo, bonok mikorommu di Noa. Nawante to bahine kuhu sumangak ma. Ampo pebulia dak na to Yahudi kiaha aka Yesus umpabono to makorong diallo katokoa. Aha unungan lo na tempo na untuk mengkahang. Dahi sulo di salambanne ya tualuan na di pabono. Ampo daine ki diallo katohangi. Oh ingkang matu behmei mang. Dara kati semua ka umpakan dia nompai nuk patuhuammu diallo katohoang. Donin deha anak-anak Abraham al 10 kahuam payaman na madaha akak nasangki setang. Lape mali rakai ke di pabono ideallo katohoang. Sangallo aha tomakakah nekutana pano di Yesus. Opuang tomapiainaha, mbalaku panoa an namala tuho sa pano panona. Akan nangweng ka tema piainaha, deha tetek sup mapiainaha. Tantun te anongin sangi pahentana dehata. Daung indak-indak pak bane tawang, daun papateang, daun maboko, daun sakbi kalosengang umpakiang ka tutubaha. Ingkan nane kutuhu asami mengkalo di mahatiku. Aha ke mesalaum pembabeng. Balu asang yah tasakmu biai tope mase-mase anna to makakau di suruga. Mane sulia non tindo a. Kahpana nahingi ya toto makaka ya masu saliu na sakding. Ina mapahi to makaka latama di kapahentaan na puang Allah Ta'ala. Maromi puhani onta mangola loh sok pedai andana to makaka tama di kapahentaan na puang Allah Ta'ala. Ponna kenwa ine menan nek la di pasalama. Aka andai mala panu ditau, mala nek panu di puang Allah Ta'ala. Pihang kapahentaan na puang Allah Ta'ala lasule. Kapahentaan na puang Allah Ta'ala dai mala diita, dai mala ditula, dai mala jua tee dinne hau lau. Aka kapahentaan na puang Allah Ta'ala yalin dia lakmua. Aha ah tu lape malalio ngita kasuliangku, ampuk dai mala ngita. Akak kasuliangku lasule umba namadihi nakila tipandang lusau lutama. Ampok pahalu kolai dolu mai di kamadahaang. Anadak lana tahimbo tau wanga hadinoa. Yesus maktula mbala na panua tau. Ndah haya nana pebiaing panorito Romawi anana patei. Ampok dena pebah tuang pasikolanna. Pihsan tempo ahamesa to pampakuhu adak na to Yahudi msanda Yesus mekutana nawa tee. O tuang, akalaku babian nama lau lambi katuhuang lambi sapano panona. Aka Antioki yalin disuhak masero. Kalaimu kuak puang Allah Ta'ala sang kalebu inahammu, pihki muan nabatang kalaimu, dian toang handang pahalu. Anna kalemu kuak solamu hupatau, sinoa umba umpanoa ungkalemu kalaimu. Tahpak mo babe ngan natuho sapano panona. Menamalai empatah pak kalaina nawan tee. Menarakai ne sinuang kuhu patau. Aha mesa tau bang sule Yahome di Yerusalem, lanaung di Yeriko. Ampok natamu itu pak maho-maho nasi bamba-bambai lambi sek di talamate. Done to'o aha mesa imal liu, ya ungitang atau tahu ampok malombongi ngola behil lalang. Done to'o liu toek tope buliadak nato Yahudi, ampok malombongi supu mangola behil lalang. Aha to Samaria liu ya to hodilalang, tah panongi taya to tawan di pabokoi, tah pakende pak kalemuna ya lindi inahan na ya naposolaing. Dahi setuhu pihkimu, menna dia lakna ya to talu tawa mendahi solana to makorong. Tantun te an ato yang makalemu pano. Ya lauma nom pembabeng sinua ya to'o. Mai di anak-anak di baha pano di Yesus anana sambayangi. Pisanan na si kanay tapah sikulan na, ungsangkaya to anak-anak anadeng ngaliali Yesus. Ampong kalih pi ya to anak-anak Yesus anana behei. Pabai ini matingana, daung kalapai i. Aka kapahintaan na puang Allah Ta'ala di biapa nonen demai. Pehingi di Noah. Menna andayun tamui kapahintaan na Puang Allah Ta'ala sinoin diana daini latama. Ahame satu buta moh ko hori behilalang lelak ke pulau laut. Nahingina mai di tau liu yak mekutanang. Nawa te akai angdahi liu Yesus. Tah pananen sanawa te Yesus yak mekuhang. Yesus. Tohong Yesus manana pesoi di bahapano diolona toto buta. Daau mahea natambayo. O pianaan na to Maraya Daud, kalemunya kasi. Aka angum pemala laku babengko. O puang pemala paita. Paita mo, kapai mangamu ang mampabono. Malamak paita. Isak malasi emak paita. Tah pananay tatomay di ya sigampurin Puang Allah Ta'ala. Tah pananu pano di Yerusalem, ya maktulak mi Petrus pano di Yesus. Ipelaya sami aka akan ki aka pitindo. Menna-menna pelai dasanna, bahine na uluk na tobaha na bahtu anakna. Aka kapahintaan na Puang Allah Ta'ala, lasundum behena analo lambi katuhuang lambi sa pano-panona. Ahamesa pun kahana topah singa sima di sana sakeus, kemalatoy ngita Yesus. Empu akak mahempu-hempu kalain, ya lebak melumpa na lumele di buang kayu. Tah panaliw Yesus dihao, ya mentongang dai anon tambai Sakeus. O Sakeus, tuhumo, indialo dino alapana idasammu. Didasangku, ya tuhun siang umpasola Yesus pano didasangku. Ya toto mai yang mangita si kamu mamman nawatee. Inde tahu lalu pano di dasan na Sakeus tawang madosa. Hingi ia sambaheang ah tasaku laku bea pano di tope mase-mase. Pon na aha tawang kubulitu laku pasuleng penguh pakluh pikna. Inde allo di Noah, lambi kasalamaang, yalin di dasar. Hakak kodi inde esulia umpian tawan nompasalama amma dosa. Yesus umpainsangi pasikolanna aka Allah dahi pano di kalaina. Pehingii. Lapano ingkyak di Yerusalem. Annamala yaka annauki nabi di diona kalai kula di pasundung. La di behwa pano di Toromawi. Di petai-tai-a, di tingkuruia, di daha-a, mane di pateia. Ampok diallo katalunna latuha sumule. Tahpana lalambi ni Yesus panu di Yerusalem, ditau mantamui nasikana sanga ito maraya. Ya sikapohang nawatee, lana tambah to maraya tauang na pile puang Allah Ta'ala, na masakiang yaho disuruka an namatande puang Allah Ta'ala. Kebunyada na to Yahudi makara nawatee, soy ne mahtang to pentindo'na. Pehingi, wa kesika mahtangi, ya inde mai batu Allah sikakoha. Tahpana lalambi mi Yesus panu di Yerusalem, ya dumusemmi ungita atau bohto. Akak nengi sami nawate indo bohto lakarake an masih saha-saha. Yerusalem, kelaungin sangi di noa amambaha kamasah keang, ampok dai malaungin sang. Lana lambi ahtunna, lasule balimmu, lana limbu-limbiyo pantang homai. Annaingkanna piana ammu, lana hopui. Akak daya unginsang ungua tee, suleng puang Allah Ta'ala tome pasalama. Done to'o dasanna dehata ho di Yerusalem di padahi pasa, dang diongi suku mak sambayang. Naik ditau, membaluk patuhuanna ansi dipake memalak dek di puang Allah Ta'ala. An ahate tom pepe sambe doikna. Tamang Yesus di dasang dihata, anong hambai atau tepak balu, anna to pempe sambe doi. Sama sambayang, ampong pada hirat jongian atau makun itu. Panasi kana hingi to pebuliada na to Yahudi, anna sito bahaanna kiahami, anna mumpahtui ndaka lalang empate Yesus. Si kamak mesang, anna makare Kayafas nawatee. Oa, darak diong lembiangi, dotan te mesa tau mate, andana lakara kiasangi tau indelialin di bohto. Ingkan na to pebuliada na to Yahudi, mahea akak maik ditau tia lainahanna. Unghingi pepakuhun na Yesus, anna kaha-kaha ang me pusak-pusak ang halina babe. Ampok de halalang lompati Yesus, ya ungsuang me satau ungkelo Yesus anna dipaserai, kiahai pepakuhun na ande sinua piadaan na to Yahudi. Manenahah po ipano di topak pahentana to Roma. Yaling di dasan dihata, Yesus ungita maik ditau umpatama deremana. Aha to makaka umpatama maik di deremana, anna aha mesa balu bahine to me mase-mase, umpatama to deremana derua supu doi bahsi. Pehingi iya, yang kapuhani inde deremana to pe mase-mase, aka uluh pe ne doi na setongan na Allah napotuho. Ampo inde to makaka napo derema nei lakbinna kato makaka anna. Nakutanang to pebuliada na to Yahudi nawatee. Menamambeo kuasa na makarano nee. Lami kutana tuak ko o. Pantero na Yohanes yahora kami puang Allah Ta'ala hupatau raka. Akang latawain. Muala tawa telu homei dihata, ya nawan te akan ada ya umpetahpa. Yohanes pun na tawa telu homei dihupatau, ya lana saleba mingkia to batu. Akak suka ngangka Yohanes mesanabi. Ya si kanawan te deki insang umbana kasulei. Mon na kenuai da tue toko kutula menna mambiak kakosaang. Napalambi ming Yesus mesapuhapangang. Aha mesa tau mobela angkoro. Mane napopetesangi pano di tau, mane leba imasaye pano di boh tosenga. Tahpana ah tunang la dipupu, ungsong sabuak na laungala katahaanna. Ampo ato pesona di kambei, mane sumule daya haaka nabaha. Ungsobung sabuak na ansenga, ampo di kambetoe ana di pakasili, mane sumule daya haaka nabaha. Ya ungsobumi sabuak na angkatalunna, ampo di kambetoe ana di pensaleba ingya limma to di bela. Ya matula miato puan na bela angkoro akang ini laku babe. Ya muakenuai laku soa naik kuang handang kupakamaya, tantun te ana nakahai. Tahpana si kaungita ya tuana sioa mintee, dianto lompang angin de bela. Tapatei ia anna ta'ala indiah tasakna. Na hendeng sohong yang lime di bela, mane si kanapatei. Ya akang lana babe ya tupuan na bela angkoro, lasule umpate tutu pantesanna, mane nabe tausenga. Dahi akan debahtuan na pohapangang. Batu ampuhan na tibe tukang, setonganna mendahi batu ang handan di pahalu. Ingkanna tawa manaho ya tu dihaho batu lati tantang. Anna menna anna kanaho ya tu batu, la mendahi yakbu. Sikakutanang atau tope bulian atau Yahudi. Tuang ki insan kiote dosi loseng. Anna si mampakuho katahpaang. Anna datowo dio mamille-mille. Tula ingkang. Lamala rakato mbayak sima pano di topak pahentana Roma daraka. Biak mesa doi bahsi. Ampok nensang Yesus pahtuyu karake nai. Menna kesanga anak kelinde inde didoi. Sikanon te Tomaraya. Ya biai pani Tomaraya ak ang sipatok lombea. Anna pani pangala ta'ala ang sipatok lombea. Sikamah tamya na sikamasili tahpana nahingi. Tahpana lamarungkup melom pakahwa pasca. Yesus unso Petrus ana Yohanes lompatoka andiang Paskah. Pemalalua la si babaheng kia ungan den dian dian pasca dolung kulong oleh kamateang. Aka inandanga halakuan deh lambi di pasundum bah tuan nayalin di kapahentaan na puang Allah Ta'ala. Ngalame senu ang angkoro manemak kuhu sumangai dai di puang Allah Ta'ala. Alai indee anon susaya. Akak danga halakuenu lambi sule kapahentaan na puang Allah Ta'ala yaling inde dilino. Manengalai roti anna makku sumanga ide di puang Allah Ta'ala. Anna nabiai pano di pasikulan na susah-susah. Inde roti dianto batang kalaiku, angku beho nasulangi kuak. Andeya anamala ang kalahilolo. Inde angkoro dianto pak dan diam bakahu ngulai hahaku, andi biakwa unsulang kata sampaamu. Ampuk tahu wala mambehwa dipatei din netwe si bahang. Inan lama terak tee si tuhu ang puha nawa dehata. Tilaka tahu ang mambehwa. Nekutanang ii minnane dia lalaki ang lamamba benungo. Ang handang kiangka pahalu mendah yang mahati. Anna to pambahanang mendahi sabua. Menna ang kiangka puha tawan ditahyai bahtu tawan mantahyai. Tantun te anna kiangka puha ini tawan ditahyai. Ampok yaling ini di kapara-paraan tak kodi mantahyai kuat. Yalin diingkan nakamadahaang angkolai umposolai lolwa. Laku biato kuat diobaheang sinoa anna biaa ambeku. Anna lamandeng ke anna menu bau sibaha yalin di kapahentaangku. Anna lamohko kuat Yahudi ongiam panghotoang. Anna unghoto kuat yato sampulo derua pianaan na Israel. Dinoa dibengi akak lompelei maa. Sinoa Antioki. Yato to pangkambi kupatei lambi ingkanna pangkambi nasi saha-saha. Akak do laku pelei. Simon, Simon pehingi ii. Lana sandai kuat setan nuabanne di pasisaha lah panganalangkona. Halimo kusambayangi Simon anna matoto ika pampetah paammu. Ponna ke matoto mo pamatoto to ini solamu. Puang sadia tama di tahungkung bahtu di pateya inalla si bahengki. O Petrus, setonganna dolun nalamoni manek dibuka baya pentalum mak mbahoi. Naonge doku sokwak mau daya haaka umbaha, ahara kok kakuhangang? Moi porosaidi talahi kakuhangangki. Ampok dinoa patoka yak kalaimu. Menna andaya hapak danna yak pak halu ne umbalu kayak kalambe na ungali pak dang. Akak lah dipasundu mi bah takaranna dehata. Akak kodi lah diangkat tukarake. Opuang ahang dine derua pak dangki. Malante. Ngkanna tope buliada na to Yahudi mopahtoyo unsah ka Yesus anna napatei. Setang mpentamai Yudas Iskariot. Yan to mesah pasikulan na Yesus. Sinua kebiasaan na Yesus lebak dai di tane telamak sambayang anna pasikulan na untindoi. Pak sambayang ko anada ko ano pesanda. Natahimbo Yudas kadi pasisapi Yesus 35 na bahsi. Ninsang Yesus lalambi miallo kamatianna. Akak dosanna hupatau menemak sambayangi. O ambe, kelau ngakui pakahau ingka enu angka madaha angku. Ampo tadia pangelok kuladahi. Pangelok mete ladahi. Ya naping kalandaing malaikat Yahome di suruga anombiai kamatohoang Yesus. Mapi di sida-sida inahanna Yesus lambe ia tokih puna motaloro sinuahaha. Akan nahahira kuak dio. Kaleha kuak. Anna mak sambayang kuak, anna da kuak disandai. Judas diangkan DP urung ngumpulalang ngumpi ingka. Opuang laki pasoham mika padang. Samang, dek bene padangmu. Tokarake kakak inde anom pesele ingka anom bah ingka sumambu. Allo-allo hipe idasanna puang Allah Ta'ala ampu akan ada unsahka ampu lambi miah tunna setang mak kuasa. Sahkai. Ya disahkan Pang Yesus ana dibahay pano didasanna handang pong kahana imang sikam petai-tai Pang Yesus. Nesa bahini ungita Petrus nawatee pasikolan nende Yesus. Ah, daito kone kuinsan tahu. Sulebung mesa tau manguentee, jo tu jo mesa ansi mantindo. Ah, tadi toko oh. Ah salabun tau manguatee, dialun tende mesa tawang sinasibahain akak to Galilea toe. Intimba mi Petrus nawatee, dai pebah tuang akan yang ungoa. Ya mensailem puang Yesus unnenei Petrus. Tah panah kalehai Petrus aka ang Tuhan natulak puang Yesus. Dolunna lamoni manek dibuka baya pentallu mak umbahoi. Ya mak dusen-dusen mi Petrus agak mapi diliwi nahanna. Oh puang, dah pang engkak kasalangku. Femalalolo kamapiaang. Pamasereng ka inahangku. Pasalama pamasananga. Anam padahya to pampetah pakmu. Ya ato tantarana to Romawi sikang si bamba-bambai Yesus ananawai tee lah pai menakah ngamandangku. Sikembahang Yesus pano di tomah kiadak nato Yahudi annasikan aku tanah-tanai. Nawain tee, diong kain de tope pasalama ang napile puang Allah Ta'ala. Maila kutula ingko, dasyal lampetah pa. Anna moi me kutana dasyal langin sangun timba. Mengkalau di Noah, lamoh ko mak tando di kuanan na puang Allah Ta'ala. Dahi, anak narako kadun de puang Allah Ta'ala. Diosian dio mangoa. Daming kia pahal umpiang sakbi, agak tahingin ne umbanua tulakna. Tabahaya pano di Pilatus, ananahoh toila di patei. Kembahang Yesus pano di Pilatus, tah pana lambi pano, mekutanang Pilatus nawain tee. Aka inde kasalaan na tau, ya si kanawan tee. Haliki lambi umpasah saklalan tau, anna marema ayaling di dasan na puang Allah Ta'ala. Daya haku lambi inde kasalaan na tau. Empo si kanawa tee. Ulahang tau umbayak sima, anang sanga kalaina to dilantik lame pasalama, mesa to maraya. Tomaraya, yung kain de tomarayan na to Yahudi. Diyo siya nga mangoa. Ya si kanawan tee, napahandu mampakuhu di Galilea lambi dinne. Nawan tee Pilatus, to Galilea raka indee. Muna kenuai bahay pano di Herodes. Aka indeboh to kapahentaan na ananahoh toi. Bahay pano di Herodes. Inang maseng Herodes pemalongita puang Yesus. Agak maseng na pelele, mbanu ambabe kaha-kaha ang mepusa-pusa. Lape malate nei taya too. Mai di pekutanan na empok na timba Yesus. Mai di tamanguate malawari umbabe kaha-kaha ang mepusa-pusa. Patay ka ko di mesa. Nawante kapalaimang. May din tau na mahomaho. Ngangka kalay na to maraya. Lela na petay-tay Herodes, mingisyang napapakay kaya to marayan na. Maniwente setantara anna kambe ia dahaya. Bahai sumule panodi Pilatus aka indeboh to kapahentaan na. Palambi ni Pilatus panguh tuanna. Nde tahu dait sihatan di tahungkung mate. Dahil aku pahenta setentaraang, anana kambei nadaha anana lahpai. Aka inan lolah pao mesa tahu nde dia lopaska. Patei inei, anollah paingkang kami tabarabas. Nde tabarabas ditahungkung, akak papateang an akak empaha pak tolaang. Si kakohang tau nawatee, tokei, tokei, tokei dek di kayu setambe. Pilatus unsuh setantara anak mengkambi Yesus. Tuang si kakoha atau tau maik di annamalai di tahun kung mate Yesus. Aka unglahang atau hangada, aka ungangka kalaina anak-anak puang Allah Ta'ala. Ya nabohtung Pilatus, untuhu ia to'o palopahsaan atau naik di. Anullah pai Barabas, anantoke Yesus dek di kayu si tambeng. Kempah sang Yesus mulai atau kayu si tambeng ang ladi pantokei. Setantaraan ngita tahu di sana Simon mengenasoi umbule kayu stambeng na Yesus. Mai di bahine mandusengi anna nabi yenu. Oh bahine-bahine Yerusalem, daan dusengnya. Ampo dusengi kuak kalai musibah anak-anakmu. Kau di inde andai ya kesalahanku di panoa. Ya londo puare atau dia toma dosa. Hah. Derua tau to karake di bahatoe la dipatei si baha Yesus. Situhu ang puhanoa para senabiang bungare. Ambe, dah pangin di panotawa kak daisi kanin sanga ka anna babe. Si kempeta Yesus nawatee, konnai nandio, tome pasalama anna lanti puang Allah Ta'ala, ya pasalama o kalaimu, anna tuhungo ya homai di kayu si tambeng. Itoke Yesus yaho di kayu si tambeng, si bahaderua to karake. Sinu Antioki yaling disuhak masero. Lelak ni atau setan teraang unsusa-susa kayak na Yesus. Sikana siala alainya atau kaya ahang mesatantara manguatee. Mbano ke taun dia akak manangi. Ngkan nendedahi nasundungi ak angtiuki ialing disuhak masero. Lasi kaun taha-taha pakiangku annangundi kayak kalambe. Ahatiuki Yahudi haho na ba na Yesus, dianto inde to marayan na to Yahudi. Setantaraang umbia anggoro mainsung Yesus, ampok daina aku. Aha tau me kohana tee, ponnai nang tomarayan nasido to Yahudi, ya pasalama o kalaemu. Manahong inahan na to pentindo na umita Yesus. Atome satu karake di bihinna Yesus, mupai Yesus nawatee. Tadi arako kate diong to dilanti lame pasalama, iya pasalama makalay mo ng pasalama tong kami. Ampo nasangkay nga to sang to karake na nawatee. Arako kane mahya panadipuang Allah Ta'ala, ditahong kunte sinua kita. Ampo kita sipato ingkela ditoke akak to kasalaang. Ampo dianei dai sipato la ditoke akak dai ha kasalaan na. O puang kale hairang ka kodi kesule mo mento maraya. Kutula ingko mengkalau dinoa sibah mingkayalin di suruga. Pana tehte 92 tangi Allah melilimi kalane lambi tehte talu maloe. Pih sak lino nahompo tane te batu. Anayatoka malua tehte ialing didasang na puang Allah Ta'ala seu tipere derua mengkaloya ho lambi nau. Ya mekohang Yesus nawatee. Puang tama di kekuasaanmu. Kubeho penanahangku. Tahpana naita pambahanan tantara aka atuan dahi nawan tee ahanay nang anak nasi dan depuang Allah Ta'ala. Yusuf haumay di Arimatea, may satune tumah kiada, dayun tahimbo atwa kaang si kanabuhtu. Malopano di Pontius Pilatus, anamalayng kubu Yesus sumbana dake lambi allo katohoang. Anang kubu Yesus yaling di batutung, ang nababe kalayna, ang nadaki ahari pampatamay tomate. Talonga sumule, akak lalambi miallo katohoang. Aha batu kayang dipakai lapak na Yesus. Marondonna Pilatus umpahenta setantaraanna annondakai kubu na Yesus. Diallo katalunna sangaka-sangaka bahine ngebuhka bayaliu lebak panikubu umbaha minnak-minnak. Ya sikau lambi miato kubu titungka aka ato batu pelapakna tikisu. Tahpana tama yato di batutung dan ngahabah kena puang Yesus si kana lambi. Pisanan naranei aha malaikat derua kede. Nama karana wate akan empiang rekok roto tuho tama dialak na tomate dan tek dinnya kak Tuhan sumule darka engkale haya tuang Tuhanawa lamatiak Yahudi kayu si tambeng ampok la tuhak sumule dialloh katalunna ya nakale hainga to sebahineang aka ampuhanawa pong Yesus. Ya si kasumule ngapalambi pano dipas sekolah na Yesus. Si kanawan tee batu pelapak kubu puhang tikisu tamamang di batutung ampok danga hakilambi bahkena puang Yesus. Derua malaikat kede ananawai tee akan empiang kuak tawang tuho yaling media lalak na tomate. Tah paang lok bami kubuna. Ya topas sikolanna desi kana petahpa. Ampok Petrus nei lek ba menanda-nanda pano ya to diku dolana pekana sai. Tahpana maloe sumuleng derwapah sikolanna punno kakasiang natulak nawatee. Tahpa tuho sidang sumule puang na pelambi yang ampuhuna deki kaleso. Nabihe ko pang Allah Ta'ala. Akan nama hiak kuak, akan napihsak bata-bata kuak. Ita nga ini te yekon nabihtiku. Ita iya kodisi dan te indee. Mai kuak anti ya nompe kaleswa. Ponna anitu daete nek kebale. Ingkan indee puha asami kutula ingkua atau nasibabaha kingkia. Ingkan na antiuki di dionako di inang la di pasundung. Aha tiuki nawatee tope pasalama pahalu ungolai kamateang ampok latuho diallo katalunna yalin disanganna kahewa pengkatobaang pangampungan dosa pahalu di palambi pano di hupatau apahan doho di Yerusalem dia ngak tinde amendahisa bi indee laku soing kwa inahamasero sinua ampuha nadan di puang. Daulom pele Yerusalem lambi untahimbo kekuasaanna. Lambi mi tempona Yesus lompelepa sikolanna. Nadakai kuat natambak kok Puang Allah Ta'ala. Ingkanna kakuasaang Yahudi suruga anna dilino puha asam mak nabia. Lau kuat ana umpadahi ingkanna hupatau tu pentindokku tero iyalin disanganna ambe ana anna hamasero anna umpaturi membabe sinua aka ampuha kupahenteng kuat. Anna kalehai ia la tontong kuat kupasolai lambi katampaan nalino. Yaling disuhak masero, Puang Allah Ta'ala manguatee, to dilanti lame pasalama, lasulem pasalama lino, katuhanna Yesus umpope paitain, ingkanna anna tulak nabi. Nawate Yesaya, mesa anak bahineh lompadahi mesa anak muniani. Pisanan nama atu-atu taunna, kianak miatu anak bahine, umpadahi Yesus sinua anna tulak nabi Yesaya. Nawate suhak masero, kadahian na me pusak-pusak, dian to tanda kiatoi anak ang dipilei, mendahi to me pasalama anak na Puang Allah Ta'ala. Atau anak na itaitau Yesus, ngita sipakna anak kekuasaan na Puang Allah Ta'ala, mpabonok to makorong, ungampungi to madosa. Anambaha tau sumule pano di Puang Allah Ta'ala, anamak dandi umpato kaunge yang Yaho di suruga. Yesus umpebiaing kalainah longolai kamadahaang dipatei mendahi pesulang pano dihupatau akak kasalaan na Adam an Hawa ampok na patuho sumule Puang Allah Ta'ala mendahi tanda mak kuasa puhanei andana kamateang. Nawate Yesus kodi mak kuasa umpebiaing katuhangku anna kuala sumule kodi mitolalang katahpang anna katuhoang deya hatau lambi pano di Puang Allah Ta'ala ketadiai kodi naulai. Katuhanna Yesus dayum pasundung supu akan nauki senabiang pongare ampo umpamatoto bahta karadihata anna dipentindoi. Sule Yesus mempaturu kapahentaan na Puang Allah Ta'ala anna membea katuhuang ang setonganna sihupa katuhanna Adam anna Hawa hau di Taman Eden. Adam anna Hawa dayum petahpa anom pembabeng pahentana Puang Allah Ta'ala pembabenan to'o ang umpasisaha i Puang Allah Ta'ala. Nawate suhak masero ingkan na tau madosa anno pak na dosa kamateang anna to madosa day malasilindo Puang Allah Ta'ala. Ampok sinua domba pinamile ang mate umbalai anak na Abraham nuatunto Puang Allah Ta'ala unsuo Yesus mate balak na hupatau. Nababe ingkanna atau Puang Allah Ta'ala annamalay ang petah pak Yesus ladilah pak hau may di dosa annamendahi anak na Puang Allah Ta'ala. Menna ang petah pak Yesus lalah pak hau may di neraka anna tuho si baha Puang Allah Ta'ala yaho disuruka sa pano-panona. Yalingkang ko di kompen na indomu, ananain sami Puang Allah Ta'ala, nain sanga kapihkimu, kamapahiamu na panginahanahamu, na kalamuyo na kelamala yung insango Puang Allah Ta'ala. Daya haaka lamala tababe, anan tahimbon kya katuhuang sa pano-panona. Puang Allah Ta'ala, umpasalama hupatau ang umpetahpa Puang Yesus. Dahi tawang di pasalama pahalu ungkahawi dosa. Tahpana sule atau bahina tasampa diolona Yesus, mengakui kasalaan na ampunging Yesus ananawain tee. Kasalaanmu puhang disapui, na pasalama o kapemenganmu, dahi sumulemu sitondah kapenaunawamu. Sinuaya to bahina tasampa, ingkan na tau mala di pasalama akak pak kamasena Puang Allah Ta'ala, ngulai kapampetah paang pano di Yesus. Pon na pemalau untindo Yesus, anna mendahio anak na Puang Allah Ta'ala, pak sambayango waitee. Ambe ang Yaho disuruka, Puang Allah Ta'ala, tomaseruan na tomak kuasa. Ampungnya akak pihki kuan na pembabeku dari situhu pangelokmu. Makuhu sumanga akak pak kamasemu mpebeaing ko Yesus. Mate yaho di kayu si tambeng unsulang dosaku. Kutahimbo o mendahi puang tope pasalamakku, annaku tindo o yaling di ingkan na salu katuhangku, mak sambayanga yaling di sangan na puang Yesus. Amin. Nawate yaling di suhak masero, tawang petah pak puang Yesus, daila tama di neraka. Katuham wandolu, tohonei akak lontahimbo o katuhang bakahu, yaling di sangan na puang Yesus. Empatamay na hamasero puang Allah Ta'ala, pano dito pampetah pakna, anna malay yaling di katuhan na umpamasan ng puang Allah Ta'ala. Matulak Yesus di dio na pasikolan na nawatee, na pekamaha domba-dombaku, kuinsanto nei anna natindoa. Atau tepentindo nai Yesus, mbata suhak masero, na simak sambayang alwallo, anna si kamak mesa-mesa si bahaingkan na tomampetah pa. Nawate Yesus, kodi mito indee, ang malombe akatuhoang anom patuho tomate, anamen na mampetah pa latuho loloh muin nakatomateng. Dolun na ladek disuruh Yesus yak mak danding. Lalek ba laku patokain kwa ongeang, lasulia anak baha kwa alek ba. Ya umbato kongei, ya dia tunggak jong ngongei.